بسم الله. الحمد لله. الحمد لله الذي من علينا بإكمال شهر الصيام، ووفق من شاء فيه لاغتنام ما فيه من الخيرات العظام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو ذو الفضل والإنعام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام وعبد ربه واستقام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس إنا خلقناكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، اتقوا الله تعالى في سائر الأيام والليال، فإنه رقيب لا يغيب، قيوم لا ينام. عباد الله، ومما شرعه الله لكم في ختام هذا الشهر المبارك أداء صلاة العيد، شكرا لله تعالى لأداء فريضة الصيام، كما شرع الله صلاة العيد الأضحى شكرا له في أداء فريضة الحج، فهما عيدا أهل الإسلام. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما قدم المدينة وكان لأهلها يومان يلعبون فيهما. Awliya sin puji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakula' in ni'mat niya kātu'niyu, usug iban babai, in nakapagpuasa, atawa simampay in puasa natu' sa katapusan, kataluan sin Ramadan. Dakula' ulung rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha kada isa kātu'niyu, amu ini tiyawpikan sin Allah, nakapag-ibadat, nakapagsambahayang, nakapagpuasa, ha lawm sin bulan yan limabay, amu ini bulan sin Ramadan. Sumaksi aku sa wayruun patut ta sumbahun tunggal in Allah, siya in tagdapu sa katan-katan, amu ini ni'mat, ay dihil niya kātu'niyu. Iban magnaik saksi aku sa sabunnal-bunnal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipun niya iban rasul niya, way na pinaka the best ha nagsambahayang, ya sa tabiya' na siya, way na pinaka the best ha nagpuasa, ha lumabi pa, pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siyumba niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban nagpabuntul, ha lugay sin yari siya ha babaw sin dunya, ha lugay sin nabuhi' di ha babaw sin dunya, na way na limabi in pag-ibadat niya, iban pagpabuntul niya, pag-agad niya, ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna yan in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, dayn pa panagnaan, dayn pa kani Adam, sambil bihaun, na in panawag-tawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, hinangun in daakan niya, layuan in piyanglangan niya. Amuna yan in dayn panagnaan sin manga kanabi-nabihan, sambil pa katapusan ha Nabi natu', Panawag-tawag sin Nabi Muhammad, panawag-tawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. اتقوا الله يا أيها الناس، اتقوا الله تعالى في سائر الليالي والأيام. Subay hinangun natu' in pardaakan sin Allah, iban layuan natu' in piyanglangan sin Allah, amuna yan in kahaupuan sin ittaqullah. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, maskin hangka sasaat, di' kaig in pag-ayuput niya kātu'niyu, pag amu ini, pagjaga niya kātu'niyu sa' unu in hinang natu' di ha babaw sin dunya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, maskin hangka sasaat, di' kaputul, di' kautud in amu ini ni'mat niya kātu'niyu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan, in kada isa kātu'niyu, di' da isab natu' uturun in ibadat kaniya, sumba kaniya, iban pagkaagad kaniya. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in manusiya', amu ini pag-ibadat niya bulan sin Ramadan hadja, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, na duwa in situation niya, duwa in parkala' niya. Mahinang siya kapir, iban mahinang siya alanganin. In manusiya', bulan hadja in pag-ibadat niya. Duwa ka parkala', manga tuwan. Awn yadtu, parsababan makapir siya pasal sin nagpuasa atawa nag-ibadat sa bulan sin Ramadan. Ikaruwa, parsababan maalanganin in iman niya atawa ka-Islam niya. Mayta', manga tuwan? Biya' diin in parsababan mahinang kaw kapir, mahinang kaw bukun Muslim, mahinang mabatal in ka-Islam mu, pasal sin nagpuasa kaw, nagsambahayang kaw sa bulan sin Ramadan. Unu, manga tuwan? Apabila in i'tikad mu, in niyat mu, duun kaw hadja diyaak sin Allah mag-ibadat sa bulan sin Ramadan, ha guwa' sin Ramadan, wala' kaw naraak sin Allah, nabatal in ka-Islam mu. Tumtuma niyu. Nabatal in ka-Islam mu, apabila biya' ha tindug mu. Duun ka hadja diyaak sin Allah magpuasa, atawa mag-ibadat, magpabuntul, magpahanunut, ha bulan sin Ramadan. Ha guwa' sin Ramadan, wala' kaw naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawpama biya' ha tindug mu, tuwan, nabatal in ka-Islam mu, bukun na kaw Muslim. Mayta', tuwan? In na-reject mu, amu ini bichara sin Allah, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Agad kaw sa daakan sin Allah, sumba kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sa kiyabalik mu, sambil didu magpa kaymu in malakal maut. Amu yadtu, in siyu in akida niya, bulan Ramadan hadja ipag-ibadat, amu yadtu in inibugit mu ayat sin Allah. Hangutud hadja, ibugit mu ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maski nagsambahayang kaw, nagpuasa kaw, bukun na kaw Muslim, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila in biya' ha niyat mu, tuwan, amu ini bulan Ramadan hadja in pag-ibadat, pasal amu ini daakan sin Allah, ayaw na kaw mag-zakatul fitr, ka bukun na kaw Muslim. Bukun da kaw Muslim. Apabila biya' ha tindug mu, tuwan, pasal bukun da kaw Muslim, pasal in zakatul fitr, tuwan, amu ini Muslim. Kiyawajiban magdihil zakatul fitr in Muslim. In meaning niya, maskin way siya nagpuasa, apabila nagsasambahayang, kailangan dumihil kaw zakatul fitr. Malaingkan na isab, apabila nagpupuasa, wala' nagsambahayang, ayaw na kaw magdihil zakatul fitr, pasal bukun kaw Muslim. Nagpuasa si Pedro. Allahu Akbar. Apabila, balikan niyu, tumtuma niyu in hukuman sin fikih, ha. Apabila wala' nagpuasa, malaingkan nagsambahayang da man, kiyawajiban kaw magdihil zakatul fitr. Pasal Muslim kaw. O kaya apabila na isab, nagpupuasa, wala' nagsambahayang, ayaw na kaw magdihil zakatul fitr, pasal bukun kaw Muslim. Bukun Muslim in tau, amu ini di' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in daakan sin Allah kātu'niyu, daakan sin Islam sa manga biya' ini parkala'. Agun-agun dimagpak na kitaniyu sa bulan sin Ramadan. Bali manga tuwan, in tup hinangun sin kitaniyu manga bangsa Islam, amuna yan in magpista. Amu in laung sin Eid. Hangkan na tiyawag in Eidul Fitr. Kay meaning sin Eidul Fitr, maghinang kakuyagan. Kaya, na mayta' tiyawag Eid, in meaning sin Eid, kada tahun lang ipagbalik niya. Kada tahun hadja mahinang in pagkukuyag sin Muslim. Bali, ha Islam, wayruun tiyugutan sin agama Islam magkuyag kitaniyu, magpista kitaniyu. Ya sa tabiya' na Eidul Fitr, amuna yan in pagsambahayang natu' sa Eidul Fitr, magkuyag kitaniyu, iban pagsambahayang natu' sa Eidul Adha. Amuna yan in dihilan sin agama Islam authority, makanjari kaw magkuyag, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dugaing dayn duun, na wala' tiyugutan sin agama Islam, nakasingud kitaniyu sa adat sin amu ini manga sila bukun manga Muslim. Ya, araw ng hula. Allahu Akbar. Araw ng turung. Araw ng unu-unu manga araw. In katan-katan yan, nakasingud kitaniyu sa bukun Muslim. In kana Muslim mapagkuyag, duwa lang. Amu ini kunsum, Eidul Fitr, iban amu ini ha ulihan sin paghajj. Yan, puspusan ay pagkuyag mu duun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Malaingkan, in kabaliktaran in kahitabu pasal sin kaignorante sa agama Islam. Pasal sin malayu' na kaw sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maniyu-tiyu ra Muslim in makita' mu magkuyag sa biya' ini manga parkala'. Maniyu-tiyu ra Muslim in makakaya magsumbay, makakaya magpakaun sa biya' ini manga pista sin agama Islam. Malaingkan apabila dumatung in Christmas, dumatung in unu-unu manga araw, na makapagsabil siya magpakaun, iban magsumbay, pasal magkuyag kita laung niya, kapista ni unu-unu manga pista. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, nagdihil sign sa in utuk mu yan, tiyu-tiyu ra in nakasud ha Islam sa utuk mu yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, makabuga', apabila malawa' in tiyu-tiyu yaun, na malawa' da kaw ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga tuwan, in meaning sin Eid, tumtuma niyu, amu ini magpista kitaniyu, magkuyag kitaniyu, mayta', pasal nakatunay natu' in hambuuk hak sin agama natu'. Hambuuk hak sin agama natu', amu ini puasa. In agama natu', lima in hak niya. Ika number one hak niya, amuna yan, in amu ini magpuasa kitaniyu. Pasal sin nakatunay natu' in puasa, sa mahantap, malanu', nakapagpuasa kitaniyu, nakapag-ibadat kitaniyu, dayn sa tawpik sin Allah, dayn sa ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kitaniyu makapagpuasa ha marayaw, mahantap, way kitaniyu kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In meaning niya, manga kataw-taymanghuran, hisiyu katu'taniyu nakapagpuasa sa marayaw, nakapagtimpu sa pagpuasa niya, landu' magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun dayn kaymu yan, dayn sa ulung sin Allah, tawpik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, in manga ibadat mu yan, nakatunay mu sa bulan sin Ramadan, hangkan na in pag-Eid, magkuyag kitaniyu, mayta', nakatunay natu' in hambuuk rukun sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In unu in patut katu'taniyu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, sa hulihan sin amu ini yan manga parkala', pagpuasa natu' yan, na wajib katu'taniyu. Amuna ini in dakarak sin Nabi Muhammad, in magsama-sama kitaniyu magkuyag. In pamalabay, mari kitaniyu ha masjid. Usug iban babai, maas bata', maskin in babai diyatungan sin bisita, narak siya, mari pa masjid, malaingkan di' siya sumud ha masjid, duun na siya ha guwa', pagpakita' niya sa support niya sa amu ini pista sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in patut sa kunsum yadtu, pagsambahayang natu' sa Eid, parayawun natu' in manga badju' natu', parayawun natu' in amu ini manga panamungun natu', iban mag-perfume kitaniyu, supaya amu ini manga malaikat dumatung katu'taniyu, na malasa katu'taniyu manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In Eid yan manga tuwan, pagpakita' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa makuyag kitaniyu ha agama, ini dihil niya katu'taniyu, agama Islam. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله. سبحانك يا رب. لا إله إلا الله. سبحانك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. In manga lamud ha manga hinang a pinaka-the best sa bihaun, sambil kunsum, dumihil kitaniyu zakatul fitr. Amuna yan in pinaka-the best. Amuna ini in lugar niya. Amuna ini in waktu niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Bali in pinaka-the best na isab, ipaguwa' natu' sa manga miskinan, unu in pagkaunun natu', bugas, a pinakamarayaw. Bukun NFA in bihun mu. Amu ini pinakamasarap ha bugas, irihil mu sa taymanghud mu, in ganta', in kilo niya, laung sin manga ulama, na 2 kilo iban tunga', malaingkan way da isab ngi' niya hinangun mu 2 kilo. Hati niya awn labi niya. Way da isab ngi' niya in agaran mu sa ipami niya sa isda'. Way da ngi' niya, sadaka yadtu. Amuna ini in pinaka-the best a hinangun natu' manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, dumihil kitaniyu sa bugas a pinaka-the best para sa manga miskinan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Di' kitaniyu magkahagad sa manga ulama, a laung niya makagyari sin, wala' nahinang sin Nabi Muhammad in sin, wala' nahinang sin manga sahaba in sin, in iduhal niya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Apabila wala' nahinang sin Nabi Muhammad, awn sin sa timpu niya, awn miskinan sa timpu niya, kalagihan sin manga tau niya in sin, malaingkan wala' tuud nakahinang in Nabi Muhammad sa sin in inipaguwa' niya iban manga sahaba niya. Hangkan manga tuwan, na duun kitaniyu magad sa hinang sin Nabi Muhammad, di' kitaniyu magad sa manga utuk a nagdaragan bihaun, pasal laung niya, in sin, mataud in mabi niya, mataud in makarihil niya karayawan. Na apabila biya' hādtu in bichara mu tuwan, na biya' da isab piyamuung mu in Nabi Muhammad jahil, di' maingat, mayta' way niya inisara in sin. Makakapir manga tuwan. Critical. Kung makapamuung ka sa in amu ini sin makarihil karayawan sa manga miskinan, na biya' da isab iniyan mu in Nabi Muhammad di' maingat. Pasal wala' niya inirak in sin. Biya' hādtu kahupuan niya manga tuwan. Ya, na masuuk kaw sa makapir kaw atawa makaguwa' kaw sa daira sin Islam, apabila mitik sa pangatayan mu in Nabi Muhammad di' maingat. Wrong in pagbutang niya sa sara'. Critical manga tuwan. Hangkan na manga tuwan, awn pa solution. Na duun na kitaniyu sa bugas in irihil natu', manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, amu ini pinakamarayaw, kasarapan in amu ini maglutu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, di' mangyari na isab in lutuun mu masarap, in irihil mu NFA, mabahu'. Na di' pwede na isab. Sign sin wayruun kulang in pagkuan mu sa agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In labi marayaw in mu'min, apabila mangdihil, amu ini umbul satu ha ginhawa niya. Umbul satu. Igun natu' adat sin Muslim, apabila reject na, atawa hapit na mahalu', na laung niya ipangdihil sa manga miskinan, kasupaya amu ini makakaun in manga miskinan. Hoy, way akal mu! Mayta' in irihil mu, amu ini reject, mayta' irihil mu, in hapit na mabalus. Di' makagyari sa agama Islam. Wala' in-encourage sin agama Islam, in irihil mu, di' kabayaan sin napsu mu. Encourage sin agama Islam kātu'niyu, in iruhal natu' sa manga miskinan, isadaka natu', amu ini umbul satu sa ginhawa mu. Awn yadtu makapumung ka sa kasayangan kaw. Kailangan ku. Amu yadtu in dakula' pahala niya laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pinaka-the best. Ya, yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ikaruwa, amu ini, ini daak sin agama Islam kātu'niyu. Ha bihaun sambil kunsum, sa di' pa makaubus, amu ini magsambahayang, na kailangan na ubus kitaniyu magsambahayang, dumatung na in Shawwal, na inirak sin Nabi Muhammad kātu'niyu, in pagmuhut-muhutan sin kada isa kātu'niyu, in makapagsunnat sa unum adlaw sa Shawwal. Mayta' yadtu laung sin Rasulullah, hisiyu kaniyu in nakapagpuasa sa hangkabulan sa Ramadan, iban unum adlaw sa Shawwal, na isulat sa biya' siya nakapagpuasa sa 1 year. 1 year. 1 year, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In irihil kaymu a pahala. Irihil kaymu a sawab. Irihil kaymu a ajr pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in pagpuasa sa Shawwal tuwan, Na bukun kailangan in magsunud-sunud. Pwede pagpi'un mu in adlaw. Basta ha lawm sin Shawwal, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In manusiya' barakal di ha babaw sin dunya. Amu ini, piyakari kitaniyu sin Allah, sabab biya' kitaniyu nag-usaha. In manusiya', na in kabayaan niya makauntung, na ikaw manusiya' apabila barakal kaw, na in pikilun mu sa dunya, na biya' diin in kauntung mu pa adlaw qiyamah, biya' diin amu ini magsubra atawa tumaud in untung mu pa adlaw qiyamah. Manga tuwan, kakita' niyu duun sa taykud natu' yan miyatay, miyatay. Yaun sa taykud natu'. Biya' da isab siya nanawag-tawag, sa ready kamu, kasi kamu in sumunud. Yaun sa taykud natu' yan, gana-gana sambahyangan natu'. Biya' kita, biya' siya nanawag-tawag katu'taniyu. Sa ready kamu, ka kamu in manga sumunud. Labi-labi ra in imabut na in umul niya subra 40. Hapit na kaw sumunud kāku' laung sin. Manga tuwan, wayruun maramu duun sa pakuburan, yata ba na amal mu. Wayruun tumabang kaymu sa adlaw qiyamah, yata ba amal mu. والباقيات الصالحات. Wayruun tumabang kaymu sa adlaw qiyamah, yata ba na amal mu kimugdan, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan manga tuwan, in hinang natu' di ha babaw sin dunya, imaatud kitaniyu, namimikilan kitaniyu, sa hawnu in hinang kimugdan, ampa natu' hinangun, pasal supaya tumaud in baun natu', tumaud in lutu natu', duun sa harap sin pakuburan yaun, way magad kaymu, way iban mu, asubuhun kaw من ربك، ما دينك، ما نبيك. Yan in kailangan pagmuhut-muhutan sin kada isa katu'taniyu. Sumalawat kitaniyu pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.